Iri joro ryo ku itariki ya 20 ukwezi kwa mbere 2026 reka mbaye ikaze aho muri hose mu bice bitandukanye bari imbere mu gihugu cy'u Rwanda namwe muri hanze y'igihugu cy'u Rwanda. Ndabizi ko mudukurikiye muri benshi cyane gatanu kuri gatanu. Ikaze no muri amakuru, ntabwo ndaza kubatindira, nta nubwo ndaza guca mu bijyo kubabwira ngo inshamake. Reka ngaruke kuri amakuru, mbabwire ko mu gihugu cya Uganda amakuru ahari ni kuri Bobi Wine. Uyu ni Rwanashyaka cyangwa se umuyobozi w'ishyaka rya NUP National Unity Platform ritavuga rumwe n'ubutegetsi bwa Yoweri Kaguta Museveni mu gihugu cya Uganda. Yabwiye BBC ko atazarega mu nkiko ibyavuye mu matora, ahubwo ko asaba abantu gukomeza kwigaragambya. Umukuru w'abatavuga rumwe n'ubutegetsi muri Uganda Bobi Wine yabwiye BBC bwa mbere ko atazavuguruza ibyavuye mu matora y'umukuru w'igihugu yo kuwa kane mu rukiko kuko adafite icyizere mu bucamanza, ahubwo yasabye abamushyigikiye kujya mu mihanda kwigaragambya amahoro. Bobi Wine wavuganye na BBC ari mu bwihisho yavuze ko azakomeza kandi guhangana na Perezida Yoweri Kaguta Museveni nubwo ari impungenge ku mutekano we. Uyu mugabo w'imyaka 43 wahoze ari icyamamare mu muziki mu njyana ya pop yagize ati ubucamanza muri Uganda bwafashweho ingwate kandi turashishikariza abanya-Uganda gukoresha uburyo ubwo aribwo bwose bwemewe n'amategeko kugira ngo barwanire kandi barinde demokarasi yabo. Bwana Museveni imyaka 81 yatsinze ku bwiganze kandi yashinje abatavuga rumwe n'ubutegetsi gushaka gusenya ibyavuye mu matora binyuze mu bikorwa by'urugomo, avuga ko ari iterabwoba. Yabonye amajwi 71% mu gihe Bobi Wine mukandida bari bahanganye wari ku isonga ry'abari bahanganye nawe kurusha abandi yabonye 28%. Bwana Bobi cyangwa se Kabobi kuko General Muzika na Rugaba abivuga, izina rye nyakuri ni Robert Kyagulanyi, yemeza ko ibyavuye mu matora ari bihimbano. Mu kiganiro na BBC yanenze inzego z'umutekano kuba zararengereye ku byo zishinzwe gukora zikinjiza mu rugo rwe zikafungira umugore we n'abavandimwe be. Avuga ko yahunze iwe akajya mu nkengero z'umurwa mukuru Kampala kuwa gatanu nijoro ubwo inzego z'umutekano zagabaga igitero iwe mu rugo. Twanze ibyavuye mu matora kuko ari bitari byo na kandi ntabwo uburyo ayo matora yagenze bigaragazwa bitandukanye rwose n'ibyavuye mu matora ku biro by'itora ndetse no ku mpapuro z'itangazo, niko Bobi Wine yabwiye BBC mu gihe ari ahantu hataramenyekana. Abategetsi ba Uganda ntibarasubiza ku byo abashinja, ariko komisiyo ishinzwe uburenganzira bwa muntu muri Uganda yavuze ko ibibazo bya tekinike n'ibijyanye n'imikorere byagaragaye ku munsi w'amatora bitabangamiye ubutabera rusange ndetse n'amajwi. Muri raporo yabo indorerezi z'amatora z'umuryango umwe bwa Afurika African Union zavuze ko nta kimenyetso na kimwe cyerekana ko hari ubujura bw'amajwi, ariko zamaganye ifungwa ry'iminsi myinshi rya internet ryagaruwe ku murongo nyuma y'amasaha make Perezida Yoweri Kaguta Museveni atangajwe ko ari we watsinze ku wa gatandatu. Nyuma yo gutsindwa Museveni muri 2021 kandi Wine yakanye ibyavuye mu matora, ariko nyuma aza gukura ikirego mu rukiko avuga ko urukiko ari rwo rubogamye. Wine watsinzwe mu kwiyamamariza kuba perezida ku nshuro ya kabiri yavuze kandi ko hakomeje kubaho ubwicanyi bwa bucece ubwo abaharanira politike bibasirwaga mu gikorwa cyo guhohotera abaturage. Mu butumwa yashyize ku mbuga nkoranyambaga yavuze ko abantu barenga 100 bishwe mu mvururu z'amatora, ariko nta bimenyetso yatanze. Ikinyamakuru Daily Monitor kimwe mu bitangazamakuru bikomeye cyane mu gihugu cya Uganda cyatangaje ko urubyiruko rurenga 100 rwafunzwe by'agateganyo kubera ibyaha bitandukanye bifitanye isano n'amatora hirya no hino mu mujyi wa Kampala. Mu butumwa bwanditse kuri X yahoze ari Twitter kuwa mbere, umugaba w'ingabo za Uganda General Muzika na Rugaba akaba n'umuhungu wa Perezida Yoweri Kaguta Museveni akaba n'umusimbura we yavuze ko inzego z'umutekano zishe abashyigikiye batavuga n'umutegetsi 22 mu mvururu zabaye mu matora. General Kainerugaba yanategetse ndetse yanateye ubwoba Bobi Wine amuha amasaha 48 yo kwishyira mu maboko ya polisi. Yagize ati niba atabikoze tuzamufata nk'umunyagitugu inyeshyamba kandi tumufatire ibyemezo bikwiye. Mu kiganiro cye na BBC, Wine yavuze ko yahunze urugo rwe nyuma yo kumenya ko inzego z'umutekano zari zirimo gutegura kumugabaho ibitero. Bobi Wine umaze iminsi atagaragara mu ruhame yagize ati basimbutse ku ruzitiro rwanjye baca amashanyarazi na za kamera zo kugenzura, nabonye ko ari akaga kuri nge kuguma aho ngaho. Yagize ati mwumvise umuhungu wa Museveni asezeranya kungirira nabi, yasezeranye kugirira nabi abandi kandi ati yarabigezeho,
ati mwasomye ubutumwa bwe bwa Twitter buherutse niyo mpamvu ngomba kwitonda. Muri internet yasubijwe mu rukera rwo kuwa gatandatu, Bobi Wine yavuze ko atashoboye kandi kuvugana n'umugore we kubera ko ibyuma byo gukata internet biri hafi y'urugo rwe bagiye babikata. Polisi yahakanye ko yagabye igitero ku rugo rw'uyu muyobozi watavuga rumwe n'ubutegetsi, ivuga ko abashinzwe umutekano barimo bamurinda nk'umukandida ku mwanya mukuru w'igihugu. Bobi yakomeje asaba ko habaho impinduka mu mahoro ku butegetsi, avuga ko imyigaragambyo ari uburenganzira buteganywa n'itegeko nshinga rya Uganda. Ku wa kabiri, Donald Muhwezi ni umuyobozi wa polisi muri ako gace i Kampala, yabwiye itangazamakuru ryo muri ako gace ko polisi idahangayikishijwe n'aho Wine aherereye mu gihe cyose azaba afite umutekano. Mu ijambo rye yatanze nyuma yo gutsinda amatora ku mwanya wa perezida ku cyumweru, Museveni yavuze ko gutsinda kwe mu matora byagaragaje ko ishyaka rye National Resistance Movement NRM rikomeje kwiganza. Bwana Museveni yageze ku butegetsi bwa mbere ari umuyobozi w'inyeshyamba mu mwaka w'1986, ariko kuva icyo gihe yatsinze amatora 7. Uganda ntiyigeze ibona ibihererekanyabubasha rya perezida mu mahoro kuva yabona ubwigenge. Hanyuma tukiri kandi kuri mu gihugu cya Uganda, ati sindabona no guhindura, ati sindabasha no guhindura imyenda. Ni Bobi Wine rero ushaka gusubira iwe yatakambye. Umunyapolitike utavuga rumwe n'ubutegetsi Robert Kyagulanyi wamenyekanye nka Bobi Wine muziki yagaragaje ko yifuza gutaha iwe mu rugo nyuma y'iminsi amaze mu buhungiro, ndetse ko akomerewe ku buryo atarabasha no guhindura imyambaro. Bobi Wine uri mu bakomeye cyane batavuga rumwe na leta ya Uganda. Mu matora yabaye ku itariki ya 15 Mutarama 2026, Perezida Yoweri Kaguta Museveni yongeye kandi gutsinda amatora y'umukuru w'igihugu ku majwi 71.6%. Bobi Wine amukurikira n'amajwi 28.72%. Gusa mbere y'uko ibyavuye mu matora bishyirwa hanze, Bobi Wine washyize amashusho kuri X avuga ko 15 Mutarama 2026 akiva gutora urugo rwe rwabanje kuzengurukwa n'abashinzwe umutekano, ndetse nyuma bakuraho kamera zifata amashusho bigeze mu ijoro kandi binjira ku ngufu mu gipangu cye. Bobi Wine yavuze ko akimubona yakoresheje ubumenyi afite ashobora kandi kuva mu nzara z'abasirikare n'abapolisi, ndetse kandi ubwo yafataga amashusho ku wa 17 Mutarama yavugaga ko yari ahantu hatekanye. Ibyo rero bimaze kandi kuba, uyu mugabo yagerageje kandi gucika, ndetse kandi inzego zishinzwe umutekano muri Uganda zikomeza kumushakisha. Icyakora mu mvugo yahuranyije, umugaba mukuru w'ingabo za Uganda General Muhoozi Kainerugaba yatangaje ko nta muntu uri guhiga Bobi Wine. Ahantu hatekanye ni mu bwiherero bwawe kuko nta muntu n'umwe uri kuguhiga. Kuri 20 Mutarama 2026 mu kiganiro yagiranye na Al Jazeera, Bobi Wine yavuze ko yifuza gusubira iwe mu rugo, gusa bikaba kandi bidashobora gukunda kubera ko inzego zishinzwe umutekano muri iki gihugu zikomeje kandi kumuhigisha uruhindu. Ati ndifuza ko naba ndi mu rugo iwanjye kubera ko ntabwo ndabasha no guhindura imyenda mu gihe cy'iminsi myinshi cyane iciyeho nyuma y'amatora. Yakomeje avuga ko kugeza ubu atazi uburyo umuryango we umeze, ndetse yifuza kuba yabitaho ariko bitari kumushobokera kubera uburyo akomeje guhigwa muri iki gihugu cya Uganda. Ibi byose babikoze mu rwego kugira ngo baducerekeshe ku bikorwa byo kwiba amatora y'umukuru w'igihugu yabaye, aho abashinzwe umutekano kandi bayakurikirana aribo bagize uruhare mu kwibira Bwana Museveni amajwi. Hanyuma mu yandi makuru akomeza kugenda avugwa, tubaye nk'abahindura ingingo tukava muri iki gihugu cya Uganda, mbabwire ko uwitwa Perezida Felix Tshisekedi, icukumbura ryagaragaje ko ubutegetsi bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo bugerageza kandi gukurikirana telefone zabo bukekaho ko bashobora kandi kuba baburwanya bwifashishije urwego rushinzwe umutekano by'ikoranabuhanga CNC n'urwego rw'ubujyanama rushamikiye kandi ku biro bya Perezida Felix Tshisekedi rwashinzwe muri Kanama 2023, ruyoborwa n'umuhanga mu by'ikoranabuhanga wize muri kaminuza ya York muri Canada, Jean-Claude Bukasa, akungirizwa na Lisette Kabanga Chibwabwa ufatwa nk'umutoni w'umukuru w'igihugu. Kwa 19 Mutarama 2026, ikinyamakuru Jeune Afrique cyatangaje ko urwego rwa nta kasho cyangwa se gereza rufite, ariko kuva rwashingwa abakozi barwo bamaze kandi guta muri yombi abantu babarirwa mu bihumbi, bakaba babafungira ahantu hibanga nko mu mahoteli n'ahandi bigoye gutahura. Umuryango witwa Judiciaire Asbel uharanira uburenganzira bw'ikiremwamuntu ufite icyicaro mu mujyi wa Lubumbashi mu ntara ya Haut-Katanga bemeza ko CNC ifunga abantu byibura 10 buri munsi mu gihugu hose cyose bazira ibyo bashyira ku mbuga nkoranyambaga. Mu bikorwa bya CNC ikorana bya hafi n'abasirikare mu mutwe w'ingabo zirinda abayobozi bakuru, polisi n'undi mutwe w'ingabo kandi kabuhariwe, mu gihe ita muri yombi abakekwaho ibyaha kandi byemezwa ko ishobora kandi amafaranga menshi cyane mu bikorwa byayo.
CNC ivugwaho uruhare rukomeye cyane mu ifungwa ry'abofisiye bakuru mu gisirikare cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo kuko ibahoza ijisho kabone niyo baba kandi bari bazwiho kuba abizerwa na Perezida Felix Tshisekedi nka General Frank Ntumba ufungiye muri gereza ya gisirikare ya Ndoro nyuma y'amezi menshi cyane ari muri kasho. Abo mu nzego z'umutekano muri RDC bemeza ko urwego rurutse kandi ko ibikoresho by'ikoranabuhanga bihambaye birufasha gukurikirana abakoresha imbuga nkoranyambaga zirimo WhatsApp kandi ko mu bo ruhanze amaso cyane harimo abayobozi benshi cyane ba M23. Ikinyamakuru cyatangaje ko imwe muri nimero za telefone z'umuyobozi w'ihuriro rya M23 rirwanya ubutegetsi bwa Tshisekedi Corneille Nangaa zikurikiranwa bihoraho na CNC. Icyakoze kuri Joseph Kabila wayoboye iki gihugu kuva muri 2021 kugeza muri 2019 urwego rugorwa no kubona nimero akoresha. Abantu benshi bafunzwe n'abakozi ba CNC ntibagejejwe mu butabera. Abagera kuri 20 bashinjwe gukorana na M23 no Kabila nibo kandi baburanishijwe bakatirwa igihano cy'urupfu nyuma yo guhamywa icyaha cyo kugambanira igihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Kurunika komeza